တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအများတို့တတွေ ငွေကြေးအခက်အခဲများမှလွတ်မြောက်နိုင်ကြစေရန် ရှိသန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှိထားကားဖြင့် ငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို 27 ခေါက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ငွေကြေးခက်ခဲနေကြကုန်သော တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့တတွေ ဤငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို နေ့စဉ်အိပ်ရာဝင်ကိုးခေါက် အိပ်ရာထကိုးခေါက် ပုံမှန်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးခြင်းအပြင် ငွေကြေးအခက်အခဲများမှလွတ်မြောက်နိုင်ပြီး မရှိစကားကိုတဲ့ မကြားရနိုင်ပါပေ။ Siddharamanaṃ vadāmi, siddharamanaṃ suṇāmi, arahaṃ vijjācayāmīti. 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 Siddharamanaṃ vadāmi, siddharamanaṃ suṇāmi, Arahaṃ vijjācaraṇamedhetu. Siddhārammaṇaṃ vadāmi, siddhārammaṇatthunāme. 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 Arahaṃ vijjācaraṇamedhetu. တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအများတို့တတွေ ငွေကြေးအခက်အခဲများမှလွတ်မြောက်နိုင်ကြစေရန် ရှိသန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှိထားကားဖြင့် ငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို 27 ခေါက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ငွေကြေးခက်ခဲနေကြကုန်သော တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့တတွေ ဤငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို နေ့စဉ်အိပ်ရာဝင်ကိုးခေါက် အိပ်ရာထကိုးခေါက် ပုံမှန်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးခြင်းအားဖြင့် ငွေကြေးအခက်အခဲများမှလွတ်မြောက်နိုင်ပြီး မရှိစကားကိုတဲ့ မကြားရနိုင်ပါပေ။ Siddhārammaṇaṃ vadāmi, siddhārammaṇatthunāme. Arahaṃ vijjācaraṇamedhetu. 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 Siddhārammaṇaṃ vadāmi, siddhārammaṇaṃ tuṇhāmi, arahaṃ vijjācayāmīti. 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 တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအများတို့တတွေ ငွေကြေးအခက်အခဲများမှလွတ်မြောက်နိုင်ကြစေရန် ရှိသန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှိထားကားဖြင့် ငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို 27 ခေါက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ငွေကြေးခက်ခဲနေကြကုန်သော တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့တတွေ ဤငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို နေ့စဉ်အိပ်ရာဝင်ကိုးခေါက် အိပ်ရာထကိုးခေါက် ပုံမှန်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးခြင်းအားဖြင့် ငွေကြေးအခက်အခဲများမှလွတ်မြောက်နိုင်ပြီး မရှိစကားကိုတဲ့ မကြားရနိုင်ပါပေ။ Siddhārammaṇaṃ vadāmi, siddhārammaṇaṃ tuṇhāmi, arahaṃ vijjācayāmīti. Siddhārammaṇaṃ vadāmi, siddhārammaṇaṃ tuṇhāmi, Arahaṃ vijjācayamīti tu. Cittarammaṇaṃ pattāmi, cittarammaṇaṃ tuṇhāmi. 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 Arahaṃ vijjācayamiti တု Cittāramaṇaṃ pattāmi, cittārammaṇaṃ tuṇhāmi. Arahaṃ vijjācayamiti တု